1980 шықәса рзы ииз Ӡаӡба Даур Зурик-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына «Газель» ааныркылеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Бзыԥҭатәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз атранспорт агәаҭараан, аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 5,45-и 7,62 миллиметр иҟоу акалибр змоу Калашников автоматқәа ҩба. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит атәылауаҩ Ӡаӡба идбалаз абџьар шеибашьыгоу, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибагоу. Убасгьы автомашьына иҭаз амаҭәарқәа зҭарҵо асакь аҟны иԥшаан ҩ-кәалаԥк апатронақәа. Иааизакны аҩ-кәалаԥк ирҭан 7,62-тәи акалибр змоу апатронақәа 15 ҵыреи 5,45-тәи акалибр змоу апатронақәеи 30-и. Амашьына убасгьы иҭан, иԥшаан ахымцабџьар иаго патронала еиҵаҵаз аџьаԥҳаныҭрақәа ҩба. Акалибр 7,62-тәи миллиметр иаҵанакуа аџьаԥҳанҭра иҭан 30 патрона, акалибр 5,45-тәи миллиметр иаҵанакуа ахҭраҿы иҭан 23 патрона. Иԥшааз апатронақәа зегьы аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны еибашьыгақәоуп, азауад иҭнажьит, ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Анаҩс изыцҵаз автотранспорт агәаҭараан Ӡаӡба иитәыз амаҭәарқәа рыбжьара иԥшаан асаркьа лыха банка. Уи иҭан 19 грамм рҟынӡа зыкапан ыҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Закәан шьаҭада ахымцабџьари аџьаԥҳани арҩашьыгатә маҭәашьар раахәара, рымазаара, рлагаҩагаразы атәылауаҩ Ӡаӡба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи рыла ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ацәгьа иуит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны иааныркылаз атәылауаҩ аус лыргара мҩаԥысуан, аҵахьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп.